Hey, go to timeout. Nose in the corner. You stay there. Did you hit Tucker? Chapang hin sei ngai ji poi, sei ngai lou ti na chun eiho hin ipi bol am, i khut na kibeng a hi lam mol a kijep ahi. Hello, sopite ho, nabonchauvin chibai kahin bol kit in ahi. Tuni nikhon jong hin important topic khat share kahin bol nom kit in, hichu ideal time out ti chu sei angai lou jeh a punishment pe ding ahile, minute ijat, pung ijat pe angai ham ti pa hi time out akiti in. Chapang hin sei ngai ji poi, sei angai lou ti na chun eiho hin ipi bol am, i khut na kibeng a hi lam mol a kijep ahi in. Hichu hi bol lou in apha in, ajeh chu chapang a dinga phalou ahi in, in i bol dinga lou chu kilom lou khat ahi in. Ahithei ahile chapang hi hil jo ding ahi in. Athil thum hi ipeh kit na hile chun, ka kah jeh, ka kiphin jeh in hin eikipe e ti chu akihet ding ahi in, hijeh a chu hicheng hi bol lou ding ahi in. Thil khat athum a, tidan chu mobile athum in akap nei tau, akiphin nei tau. Khuti ahile chun peh lou ding ahi. Peh lou ding, kap tah tah, ahung kah, ahung bi teng le hil ding ahi nai. Na dei khat chu na kah a, na kiphin sangin thum jo in ti pa hi seipeh ding, hil ding ahi nahi. Ahile chu hiche time out iti pau hi punishment pe ding ahi ahile chun, tidan chu sei angai lou jeh a chu, chen lang hilang bang ding a hung ga ding. Hey, go to timeout. Nose in the corner. You stay there. Did you hit Tucker? Kihei in lang, na nung lang ngan lang. Ken ka sei tah a na cha ling lou ding, na din cha khe ding hi ta. Punishment pe thei hi. Was that nice? No, it wasn't. You do not hit your puppies. That is not, uh-uh. Don't walk away. That is not nice. Do you hear, Mommy? You, okay, thank you. You go up to your Tucker. You tell him you are sorry right now. Hichu khu time out akiti in, time out chu kum 1 ahi ahile minute 1, kum 2 ahi ahile minute 2, kum 3 ahile minute 3. Akum nung a chu hichu khu um a ahi nahi. Tidan chu kum 1 chapang ahi a, sei angai lou a, punishment ipe ding ahile, chen lang, bang ni a hung ga ding in lang, na nung na ngat ding, na cha ling lou ding, minute 1 sunga hita khu umsah ding, kum 2 hile minute 2 ta khu umsah ding. Chu khu punishment pe ding dan ahi in, mol a jep ahilou ahile khut thah louna, chapang man, khut thah louna, chapang kibol ti chu phalou ahi in, bol jong bol lou ding khat ahi nahi. Ka kipah in nabonun support, share, subscribe nei bolpeh jing uvin, hijeh chun subscriber jong hi sang ahung val tan, hitin chun nahon jong support nahin bol jing nalai un lang, ken jong eiho dinga i phatchompi thei thil ho hi hin sem jing katin, aban le a